Last-edi mui ekko proshno ragiyonge je sramonore porikke loi oye, tara jara bhante obak, sigun do 21 jon thik guri din. Ei bhante unore hi bhikkhu guri di obo na no obo? Te Janapriyo bhante uttor dede, apatoto sthogit gorana oi. Jara jodi guri dena oi diyo, oi diyo bhante lo, hoda ekka iye amol du. Bhante guri dena jodi sthogit iyen jodi bolot thaide oi, toile amaro olode porobortidi olode biret bitorkito obo, nijere nije ami bitorkito obo. Se karone mui hudung sange ami jodi ekota onei oi, mane ekotaboddho gurinei jeinei je, Progga bhante idu jeinei jodi ami se sahos di oi, ekmot agi, muk agi, bile bhante, iyen sthogit gorana no, di ekjon hodonne siyen noi, bad bad guri bekkun support age. Ami oyo ekmot agi, siyen sthogit no dok, bhante se karjokroman siyen salu gora ok, bhante lo. Te mui hille bidire ini ek, duita ba tinta dige ami gabandi dine je 200, 300, ja guri dine tara jodi ami jodi budiyo pa oi diye, boldly siddhanto lode, te iyen mane ekkan bol pebo, monobol pebo. Te iyot aro degong mui. Accha, Kurunando Bhante age, Kurunando Bhante ekkana ho, hoyan. Kurunando Bhante. Accha, Kurunando Bhante. Na, mui Debolok Bhante jiyan holo. Ta dristigono thik age. Bekkan dol pelung, gom pelung. Te ekku mor pisonendi mo bhikkhu un agon. Mo pisonendi mo bhikkhu un agon. Mui jiyan jabok sigun do iju hoi parim. Te ekku olode jate porom pujoniyo bhikkhu songho. Je siddhanto an olode mor oi bhante abo sobo jiyan holo. Progga bhantore jani iju ami utsahomulok hoda pari di oi. Bekkun ole subida obo, te mor hoda ejotte ami 13 borsa bhikkhu un agi, ama ugure jara bhikkhu agon, tara jate active than para. Ami jeddur pari, tin bhagor di bhag active agi. Ek bhag no thaleyo tin bhagor di bhag active agi iyano belai. Muiyo agong, muiyo agong. Bonobhanteyo mukto. Arekkan mor last motamot. Ami tigire bode jani no gengor sanskar guri bode sigunore guri don. Amar lappa biyone jani more sigune honde oi. Oi soromon ibe bhikkhu noi, ibere mili no paribo. Ei jiyot dojo muju odo no them, haro muju odo no them, mui Karunananda hongor, jiyot hamakkai jabem. Iyan mo hoda, haro hoda noi. Accha, thik age, Karunananda Bhante, tar hodabatta khub mane dol. Ta ekkunu iyot amar Nagit Bhante age, Nagit Bhante tar montobbo, boktobbo, gora gelo. Jai hok, manoniyo bhikkhu songho, jodi bortomane iye jodi dangor bhikkhu thande oi, tarare ami bondona gorongor. Mottun mor somoboyosi ebong mor sigon bhante, onore mor hi nang hoide, mottun mui asi ebong je subo kamona janinei mui diyen ekkan badi hobar chesta gorim. Te je jiyan utpotti oye, te siyan muiyo bektigoto bhabe no manong. Ei mui ekka durot agong, te jebar agedi ei Gyanopriyo Bhante ebong hoyekjon bhantettun poramorso lonilo. Bhante, ami edokke bekkun active agi, ami mile Progga Bhante do ami ei je bepare jedong se, te jeno hi nang hoide ei sahojtan no harai ebong te jeno hi nang hoide hoito amare jodi te bekkun habicchedi paide oi, te boli gurinei guri te siddhanto ani loi hoi paribo. Te Silananda Bhante line-ot firi oye na no? Or ekka hoda hole ekka dol obo, Silananda Bhante. Mor batta olode, mor olode jemon Gyanopriyo Bhante bile hoide song ole, song ode oi, thik tebo. Te muiyo se dolot agong, song tebar ole song agong. Mui ene juro, ekku olode juro guri agong. Hintu sujog pele je madong. Te accha, Silananda Bhante, ei je Progga Bhante do jana, nene to hi babot? Ami hi se bhante bekkun je tara hi ei sohojogita guribongoi, tara hi mane ei iye guribongoi, guribongoi? Na, siyan ole do, siyan ole do gom oi. Gom oi de do mui hille binye diborot ami no thakibong, karon hodobo nani soro bhante unor ekkan amar program age. Na, ami jele, ami jele, Ami Bogga Bhantettun ekka somoy lobong. Ei Suman Jyoti age. Ei Billi madam to jekono somoy bhante-un ekottor ode amar somoy lagibo. Osubide nei. Accha. Mui agong. Tahole Silananda Bhante tar obhimot prokash gorilo, ottonto khub dol iye gorilo. Iyot amar aro jemon Chandrapada Bhante age. Iye, Dharmananda Bhante ekka hoba jede, Dharmananda Bhante bai. Oi, Dharmananda Bhante ho. Accha, Dharmananda Bhante, tui jodi suni thaj, tui tor obhimot prokash gorle dol obo. Ei senotte ikkun olode bekkun jodi ek song gurinei somare jodi jekono ekkan hide, hoda batta jodi egottor guri jodi mile jen hide, abuso holo hide, ei jodi egottor gurinei guri jodi bhante idu ba hide, bekkune milinei sabo dinei di hoda ani hoi paile gom obode ai. Ama hoda iyo mota senki hono iye nei. Siddhanto onusare to hoi dite. Dharmananda Bhante, kani iye gorilo. Ta iyot aro dega jar, Dobbo Bhante. Accha, Dobbo Bhante bole Dobbo Bhante aro hodan hoi no pare. Te jodi agoj Bhante, jodi thale to hobe, hobari. Dobbo Bhante. Sangho, Mahajonore bondona, Sangho bondona. Mui jen hoite sange, mui eto hoda lamba no guri. Ikkun olode jara jiyan ami siddhanto lodon je, ei guri je, amattun olode hoiyettun age madi ham gora jai, ei je bahile binne din bidire, bekkune sango ta. Mo binne sang age, se karone mui binne potte je mui, tar pore iye hoi mui se ebong agong. Te joni hok gora jai ekko time lo, Suman Jyoti loi hoda batta hole ho, te ami siyen hokke jeni je andolo dega guribar hoda batti, more ekka guri hole obo, mui siyot agong. Te joni mui aro ekko no dangor ai. Te mor boktobbo olode siyan. Accha, Debolok, tui umuli je ekkan hi hotpot siyot, to sen ho paribi. Muiyo songhore bondona gojangor. Jer hoite amar siyen olode hub badi, bana dol pani olo, muiyo 7:30-ttun dhurinei se hoda balokkani suniyong, iyo jar lamba guri ar juni. Sorbo sodorote mui iyene huduk sange, amar olode jodi ami bhikkhu jena jen stohid gojjon, siyen jodi ollo no pari de oi, kothin bhabe fail obo, siyen sekke bitorkito gorana obo. Amar olode elle jeddur pari bhante songho, sodde Pragya Bhante idu jene je asta ebong iye gorana goi, sorbomot suranto siddhanto loi poribo. Te sodde Gyanapriya Bhante loi mor iye hodano hoda oye, asole ama manuchunor murkho songkha bej, ama gonotantro no hade, te se karone gonotantro yo dol, ami olode jehetu ekka buddhi hodor manuj, se dik diye hoda honiyo, te more siyen hotte thik age hoye. Dokkani lamba suro no janinei, manoniyo songho, te mui hudu hiyong olode siyen amattun obossoi ei gyan gorana doi jara nuo ei je bhante obossoi jadon, siune obossoi sinore bhikkhu guri de puribo, mane jindi uot pundri odo sar, ami egodan gurinei nore iyot bhikkhu guri de puribo de. Hintu iyen ekkan juddho, bhante dokke oye, bhante lo, juddho sob somoi je jide, siyen to siyen itihas oye. Porajito gune olode iyottan noi bonnam otta, bad bagi gune olode dikkar don, nindi goron, se jide puribo, mui jiyen sangor. Iyot jodi jidi no parle ami kutiniti obong, sitte mor olode bhante dagi olode aben olode jeddur pari hille binne diborot phang theleyo, ekka bidire ene ami duita tinta guri ekkan somoy lonei loi, je bhante sebok pai, Suman Jyoti bhante age, ta idu jeinei jei, ami tattun somoyan olode iye guribongoi, bhante amare hokke siyen ami hille bidire amar gorana, ei siyen mui bujong. Jate bhante jodi bibriti dede ekkan bold siddhanto jate loi. Ei mui hudung jate loi siyen, je hono mulle hille jeinei jei samajje guribongoi, jate iyot oi bhante gora oi. Olode siyen. Iyot bhante guri di no parle, oite puribo. Tara to mui iye hone bujei dilung. Bhante songore aro mane bhikkhu songho, ei je Deboloke je hodani holo ikkunu, Dobbo bhante je hodani holo, bibhinno jon je hodani hola. Bekkune to mane je, bekkune sohomot prokash guri na. Chattomitro bhante age ene, mone ekka besto age. Tare mui tare je te suner te, tar pore mui je tare iyore hom, phone-ot hom. Te, accha, manoniyo bhikkhu songho, 9ta baji jeyegoi. Te ami apatoto alochona iyot thum guribong. Te aro hille yo je alochona guribong. Karon amar